Witajcie wszyscy. Bardzo się cieszę, że zaś się widzimy po takiej dłuższej przerwie. I Rostomili dziśki będzie krótko, bo wiecie, u mnie jest odpust, to jo zaroski tam idę na ten odpust, na wielkie, to ino, że bym chciała powiedzieć, co to było, że mnie tak nie było. I tak trochę psychologicznego coś do tego, no bo żechbych nie była sobą, jakby tego żechbym nie powiedziała, nie? No toż, Rostomili, to były dwie rzeczy. Wiecie o tym, że się w życiu roztomajte rzeczy nam dzieją, nie? No i to, wiecie, możemy sobie tam planować, albo co, a życie swoje. No i ja też tak miała. W tym chwili taki był moment, że se tam planowała, robiła, a się roztomajte życie rzeczy pokazało mi i roztomajte rzeczy się podziały. I ową tu nie byda go dała, co to tam dokładnie było, ale wiecie, były takie chwile, że mi się tam ani że sił, ani tam ochoty na te nagrywanie tu nie miała, bo to nie szło. No a drugą rzecz zaś, Rostomili, muszę wam powiedzieć, troszkę tak się przyznać, że się tak trochę zniechęciła. A powiem wam z kuli czego. No bo jakiś czas temu nazad, ja nie wiem, tam można pół roku albo i więcej, że wciepła se do swojego tam prywatnego Facebooka takie nagranie, kaj tam postawie kaczki pływią, nie? No wiecie, tam kajś w parku, żech siedziała, patrzę na kaczki, to żech tam nagrała i wciepła, nie? I ło rozpacza za 2 dni albo za dzień 300 wyświetleń tych kaczków. Mówię, co jest, nie? To ja tutaj, wiecie, Rostomili, do tych filmików to ja się muszę przygotować, tam coś poczytać, albo coś naszkryflać, nie? Potem się muszę oblec w te kiece, nie? Tu do was pogodać, coś tam jeszcze potem to pomontować, nie? Wciepnąć w ten internet. No i wiecie, tak jak obejrzy to tam 30 albo 40 osób, a jak już 100, to oje, to już jest wiele, nie? No i ja se tak myślę, piernika, no to już lepiej te kaczki wciepować w ten internet, to już więcej ludzi tu zobaczy, nie? I już jak se tak, wiecie, z takim ironią i z taką przekąsem, ano se tak pomyślała, a można jo tu do was zaczyna szczekać albo miauczeć, nie? No bo wiecie, tam takie różne kociki roztomajte, albo tam pieski, szczeniaczki, nie? To mają fez wyświetleń. Ale no takie kaś tam filmiki, co już coś go dają, więcej, to już niekoniecznie, nie? I że wiecie, takie miała trochę, że tak pomyślała, że już na co ja to robię, nie? A jeszcze było to, co było we moim życiu. I teraz chcę wam powiedzieć, że to jest, Rostomili, normalna rzecz, że my są zniechęceni czasami, że my są zmęczeni czasami. Rostomili, to nie ma tak jak ten świat nam godo, że bądź zmotywowany, bądź produktywny, bez cołki czas. Nie, to tak nie idzie, to człowiek nie poradzi, bo człowiek nie jest robot. I są takie chwile, że człowiekowi się nie chce i to jest normalne i to trzeba przyjąć. No, jak to fest długo trwa, nie? Ja tam pół roku czy coś, no to już tak się trzeba zastanowić. Można to jako choroba, albo jakoś depresyją, albo co to już tam nie są, to żarty, nie? To tam nie ma śmiechów. Ale jak macie takie chwile w życiu, że wam się nie chce, że myślicie, a na co ja to robię, Jorzek jest taki zniechęcony, to też jest normalna rzecz i normalna część życia. Jak za długo to nie trwa, to jest normalna sprawa, a jeszcze jak jest coś trudnego w waszym życiu, to już tak całkiem. To ino tyle, że wam chciała powiedzieć, że Rostomili, miejcie do siebie trochę współczucia, jak nie poradzicie, jak macie takie coś, żeście są zniechęceni, to też jest normalna rzecz i czasem się z tym zmierzyć i wiedzieć, że to też kiedyś minie. No, a teraz wam powiem ino tak, jo byda do was zaś te filmiki nagrywać, jo wam to obiecuję. Ja wam obiecuję, że nie będę tu do was szczekać, ani nie będę tu do was miauczyć, ani nie będę inkszych głupot wynokwiać, ani nie będę tu po sagu tańcować, ani inkszych jakichś głupot robić, co by się to oglądało. I no ja to będę robić do tych pora ludzi, co to ogląda. Ale Rostomili, nie gorszcie się na mnie, bo ja wam nie poradzę powiedzieć, czy to będzie co tydzień. Można będzie taki moment, że będą filmiki co tydzień, a można być tak, że będą co 2 tygodnie, albo i będzie większa przerwa, bo ja też nie poradzę powiedzieć, co się to dalej w tym moim życiu będzie działo. To ino tela dziśki. Dziękuję wam, że to oglądacie. I co? Ja się zbieram, idę na wielkie, a wy
czymcie się pyrsk.